Ахԥатәи аҽыкәабарҭа ахыбра асовет аамҭақәа рзы иргылан, Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьгьы хәышықәсаҟа аус ауит, анаҩс иара аахәан априватизациа азун. Аԥшәма ааигәа аргыларақәа руак ирбгеит, уи аҭыԥ аҿы даҽа ргыларак азгәаҭоуп. Воронов имҩаду аҿы иҟоу аҽыкәабарҭа 30 шықәса рыҩныҵҟа аҭоурых-культуратә ҭынха асиа ихыԥхьаӡаламызт ҳәа азгәеиҭоит аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Гари Сангәлиа. Ибаҟаӡамызт, дунеихаангьы ибаҟамызт, иаархәома, ирҭиуама ақалақь. Убра лоуп аоперациақәа шцо. Уа игылаз ахыбрақәа руак зынӡа ирбганы иқәгоуп. Убригьы баҟаӡамызт, акгьы баҟаӡам. Уи ҟазҵо ақалақь архитектура иаҳҳәап, иаҳбац аргылара, са истәызаргьы аҩны ԥысшар ҟалаӡом ишысҭаху. Аҵла еиҭаҳаны исымазар, сҩакылсны, аҵла шьапы лыҵакны иԥысхыр азин сымаӡам, сара исааӡеит, убри азы сырҳаит, сара истәуп, аха аҵла ԥҟара азин умамкәаны иҟазҵаз ауаҩы ажьаухатә усуп. Хәышықәса инаркны быжьшықәса рзы иқәшәар ауеит. Ааигәа ахԥатәи аҽыкәабарҭа аҭоурых-культуратә ҭынха баҟақәа рхыԥхьаӡаларазы аусутә шәҟәы ианҵан, уи аҭҵаара иаҿу аексперттә комиссиа алкаа ҟанаҵеит. Алкаа иҟарҵаз аҟын ари адунеихаангьы ибаҟаӡамызт, ибаҟаӡам уажәгьы, ишыҟоу ала, ҳара убас ҳазбоит, ахсаала баҟоуп ҳәа анҵара ианҵатәым. Абас алкаа анаҟаҵа, уи ихыԥшыланы, нас експертная комиссиа иаҳәаз уажә сара иаақәырҵәиааны арахь исыҩуа, арахь исҳәо, уи зегь ҟалаӡом. Ианбаҟаз уи агәаҭара? Агәаҭара абри иаҳхысыз амчыбжьқәа рзыҳәан имҩаԥысит, инҵәеит ҳәа иӡбаӡам. Ақалақьгьы дара заключение ҟарҵар. Иаҳҳәап, ишаҳбац архитектуратә баҟа, баҟа акәымзаргьы, ргылазаргьы, убырҭгьы ҟарҵароуп алкаа. Аиааира амҩаҿы иҟоу аҽыкәабарҭа ауп Аԥсны аҭоурых-культуратә ҭынха обиектқәа ирыҵаркуа ҳәа азгәеиҭеит Гари Сангәлиа. Баҟоуп ҳәа иануп, уи уаанӡа ианылахьан, уажәы акәӡамызт, баҟаҵәҟьоуп ҳәа ианымзи, убри уажәшьҭа ишԥаҟаиҵо, ишьақәиргылоит, апроект ҟаиҵоит, амала афункциа ԥсахымзар ҳҭахуп. Избан акәзар, ақалақь аан абани аҽыкәабарҭа иссақәоуп, иаҟара, иахьӡузеи, раԥхьа ургылартә иҟаӡам. Ари иаҳа ижәытәуп, адгьыл аҵанакуеит, ақалақь иамазароуп абани, аҟазарҭа ус еиуеиԥшым, анхара мацара азыҳәан аԥсшьарҭа, ақьафура мацара акәӡам ақалақь захьӡу, ақалақь захьӡу аинфраструктура зегьы-зегьы амазароуп. Убри аҟынтә иаҳҳәап, жьирҭоума, напҟазарҭоума, иувелирцәа хьтәоума, апатреҭҭыхцәа хьтәоума, ахудожникцәа хьтәоума, зегьы-зегьы ақалақь абани ус иаҵанакуеит иара акультура. Ари аҽыкәабарҭа алахьынҵа ҳаԥхьаҟагьы ҳацклаԥшлоит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.